Umurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime umurigiriria bwe television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchuria bwaho ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigiriria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigirariwa n'ebigori byonsi Mano sana umwanchi muri betaseni kya Ndizi TV ne biro binde na ndengo kwarigania asomororelio Esabari oboncherelia astokomera naboncherelia aimena isiko yorogongorwa busitwe semia amange wetera oboncherelia bwabo mwanchi muri yeteria ne Frida kerubongo kwarigani bene elinde tosange asobwa mokolende nyora asinse mwachiche mitandao asinse ya Facebook na bakotonyara wetera Ndizi TV News Digital na bagasense media YouTube wetera Ndizi TV News asense moya website na bakotonya wetera www.ndizitv.net ritkulia rumwanchi muri area ni gotwatalire ase bunge ya South Mugirango astoko chikumya no monchirelio yomo atumanyene kyakorukwa nabo igombo nchireliki agokora asorogongorege gongo kwariga ni bene ili nitogande gusanga asobwa mo karibu sana Maria thane ngoro kuyunes kwambuka goli ndo mongi na nyabige naiga ngokore biashara bi gotiri ne wale wale kurukungi bikongonte bona nero ngokora akora tatebingo ebintu mbirambuga tete ko bokoga iga umwanchi muri eri akometi ebimbinto kie bikora tatebi ebintu bine kibikoruko Nibyo doko birogange bikongonte iri talirinde na kibikoruko gose bisonge umwanchi muri eri tukuriya rero ni batokomera no mungi na Eunice yo gukora oboncherera bwe bikongonte gose bisonge yora chikotomanya amange ndi achage to oboncherera bwae anamono chinga kitomete nga egasi iga nigo egokorwa nabasachera buno musubati ngikyage taka mukige tambukiro na gochoro oboncherera bwega Eunice tigatomanya umwanchi muri eri akereke ndo oboncherera bwoiga ndi kuwa bochagete oboncherera bwe bikongonte biga na chagete 2017 naritu baroche nga to nyago kora iga na bongo sukeri family nkenga igwa chakirite niga igasetore nyabigena gusasa naro kwara chakirite na chakirite nyabigena ga ikiara no bwone angi kyagerita ebuno musubati okayimuke getambukero gatanga bantu goso ase chigware kyatumete nga egasi yo kokongonte binte biga na basacha bagwenete gokora abasacha ngokora bale lakini barabo bakubacha na inje buno mongena ngaruranga ngiseko imukie nyundo ngongonte nabo abantu bakunonya naro bagocha bangori elio to na to konya kubachara no mogaka gakorete chuko bacha nanje nare teche bikongonte twasukeria abantu igo asense mwendo mogako gonere nko bachare binte ango gosegete toso ye agagotebinga oise gochaka ko bache naye ko kongonte biga no nyore chibesa no muntu ndo che tore kugura ebinte byo tete kana bwata sari koira
ikagera akatatebia chaka gokong'onta akagera tugachaka gokong'onta akero kinde ngogotete ndo chenga size nere bitakeire wakong'onta bakabiaba ngokwegete ngana bubwene to kwa bisinyonta ikabia soka buna bibwene betega mbaro bagotogoria abo bachete bakatatebia ngakong'onta size yerega nero ikugurika stokoira akero ngoriyeria umwaka kuri umwaka 2017 bakabona igo umwaka 2023 ine miaka ngoyiga no yoga tano togoso akero kenda ibuna gwachage to bonchererio bwiga kero ko imugetige tambo kiro gateba ngabona tigo chako bonchererio bwiga nakino ene amate yago imugetige kerengererie kigane mono mugako uyo beira se egasi yase gikumaite na kigasi yerigere nkongo na kyaruche kerengererie kyo na mbuya mna gomboli na nkongo lakini rende gwetera mugaka aroche ngankoretere kende twasangani ne yaye na baroche ngarende tikana gotema na nje ngotema iga na banse getete kero kuriyeria tutraira na maega kigekero gwachagete gokong'onta rituko ritangani kora tweresera ngaki experience kiao kiaringe ngakikoigwete no mubere na kikoimukia kanyunda gokong'onta na kikoigwete rituko ritangana bari ngeri ikongu ekiagera nabo kero na chagete na korosa muna maboko no nyana maguru gangu ikaransa igabiambeta lakini rende tingweti moya nabona agendererete goikabona igana anari ngikiagerete ukagendera gwesukuma nonya kwaruche ngankorosore no musubati ngyo tatete tikangende nkore no uburi migo sentuge no ne chingo ko isiko gali wateba tikangendera se ubonchereri obo ase ngendo nanyorete nga biasara binde tibiriora ne biasara bire kebikoreta kende tikangenderere gokora kiagira bia bete bikugurika dende bikangomo akora tetebinge customer yagaye ntangani na kikwa yenyorete customer yani ntangani wayari korugukeva ochete ne chiguniga agatebe binte biko akaro mwakong'ontirega birusi obosi mwampimera endo yemo na basiringi 50 one kagera tukagenderera gokong'onza ere ocho tubuguriri kwate biringa abatete muapima obapimera siringi 50 asendo ngomwarenge nere mogokora nera singasi twarenge na bamintra bangina batari bakerende babere batatu iga abo mwachagete na barabo abo twachagete na barabo no yumto patiseba yumto Veronica mwa twachagete kuna gokong'onta nende no ina bari gutubuguriri toreterere sei yatoko akora tetengori tukoritangani na kigwa kong'onte te binto bingana ngo ichulete no enendo bwenchulete akabese ne kigwa kong'onte te bingana tukoritangani ne rikonguri arenge ntingichole tindo igona atemete ngari gukwa moyo ngutiga bono lakini nganyoranga ori na tagete bintebyo one kagera nkegasa ngaichori endo itukoria mambi ngaichori ibere kogenda baka goikaiga ono baka sai na bogo ichilda ne no ni satwe Ebona sana manche muri Betaseni Ndizi TV ni gotogenda gusanga no monchereria Eunice uyo gokora obonchereria bokorosi bikong'onte biga mnagenda tagotoerera kurwa gachagete nabagenda takubwetera nabasubati banda soro gongoroiga na kwene kinga obonchereria bwa bongo babure oboikerano ekaro kurigereria Eunice customer ne yemomo abwate eyabasegete kogendera korosi binte biga akero kiningi chi customer chinde na kibono mwasite mugachinyora kono ndu achete to ekero customer itu agendera nero chi customer chinde nji achete chigachaka gocha bono mna chachaka gocha chikagenda kuna gotomentera ligori to korosi bakuira bono nabo baendete kuna komenta igo goikarero iga baitani no nyamba tano kero chi customer chiti nyinge kero kende inuka uruga soro gongoro gango ikera ni more demand yabo metendere bagutaka ibintu birebinge kero kende inubu nabasubati more ga mokoro bonchereri ngo ikera ni more amagani yabo nabo togotema twanyora ngakiro yo muimukiri ekero kurigereria Eunice ni meteneri na mokoreta mwari ata muchobo size obo igoboke kero kende amagena yinga imokorosi magena to kogenda libwa gorio monyene asa kuya magena chiwale jibitinene twachora kuruororo o twakani twarenta na intu twasunyunta twanyorebiga ninu mokwenda mweyo yeli kusemo gotomo monto ni tutokwe yeli ne chindo mokonyora iyete totebingo ngaki process yo mokwenda mwanyora iyete abegete nsemo mwenda mwachora usina kimoko ya tokwenda twa yani aba bali bakuya aba bache muna bono bali rugurari bakwenda bayari amanene baruri
ase sambeli babwate barori bya guswa bare banyara koreta na into ba tutigire bisara birinse bisara bono munebiga batore batigense twareta na into bibitoko mo mokwenda mwabugori no mutu ase mukori no ne chigago sichipipi itenda chabaleta ya tukoimo kino mutu ne chindo kubekendo twareta akero nkiora kwanire igoro yobonchereri oboiga boine akero bukorigereria nga a competition inero rotari numwe kamoko bache ibintu nkiora kwanire ni buna abasupati asogokoro obonchereri bono oboiga bono muchando tubwate ebintu ebiga mbuya byarenge ntwaja gete na biro byo byatokonyira sibyatokonyire lakini boni akero to buna chikasoma chikanderete kuijora igorire gendete kuwa one karori gendete kuwa bono nyora ngango nyora turi challenge kera to kore Gusii ankong chibesa chinke bono nakibono rogo sabiranya ndiri nyasawa anja tonyore abarai batokonye bintu biga bibe ligori ligija na intura to kore Gusii ankong tonyore nga na itungonyora turi gitokuri ambie mona sana mwanchumuli togente gusangana omonchereria Eunice korugega chinseme chiga chenya bigena yo gukora obonchereria bwe bikongonte nacho tumanya manje ibintu bikwansangi bigo tumika gukoreka Eunice mwanchumuli ya kumetinga ebintu ebintu bwatete gaiga ningi bigo chibya tumika korosiwa ora tebi ngonyo kumanya ebintu bibago tankoira bali barosi dituraso chiri chikomolo chinyomba je permanent no nyanise muna tairisi ne chicho konye ba na chirenka idan korosi ligubire egasi ne nyinge bigo kanonya ne chirangi igone ababikorosi bintebi bintebi nge bikorosi kero kurigeria sorogongo rwa Gusii akero kende naki nonya ne binyoro bikoire ngane yabasubati kwenda kuyimukie nyundo gochaka kukongonte bintebi ebinyoro biro bimbi kumetirende otatiga bono rende ke biasara mbio turakora ebina biasara na intubirega gatogokora kero kende no mbinto kimogo tumeka gokongonto meto manchumulie na bakumetinga kimogo tumeka gokongonta bakabia soka etoko tumeka chinyundo gosebisire na bibto gotumia aina skola tatabinga obonchereri oboiga bwabo kero kende sanga pio goikera naga igasega igamogo korera ande sanga pio gochikoinoka Kono bonchereri obebye bikongonte na bongo boka mambi ni aligani abana bagende school saa 9 saa 12 magoro ayebuno musubati obwate familia ene kyo ngakyo gocha kwalengani bonchereri oboiga bwo kongonta anande kwa balance ya se familia yabo nabo ko balance kiagera turo chinkonyora nde kende korwaiga nabono nkunyorera nde besa one besa iri nabiko onkonya no nyamugonde gasikere nyinge nabo ko montang korera na ncengendete korosie ebikongonte akekendo mugako gongo cyaro gusira so bonchereri oboiga bwago maybe okorigeri chi customer maybe okoretera no na magina nayo ubonye bokongonta omugako nengunsira ali nkiora kwanere igoro yo bwamate asaba subati abaiga mogo korana baro ono njiga kinarenge gusaba abasubati abaiga to kongonta to bwatera nerende to twaru bwanjani to nyora no ni chimerigo raundi tuana kwenana to sukere ekero moko kongonte kere customer yego chemo ko bonki bintu byansi bimwa beka ama gosigero mondago pima kando e customer yaira kere gari yego jakero mondago pime bya kando kiagera chikiro mo pima gosene endo bado mo endo stili to pima ibere twa guchibesa siringi 80 chindo ibere 80 ambie mono sana ntaitora bwatira gabu tora soso mutimo komoke igo to koirana ano chigo to manyame chando kimogwetera ga igaso bonchiriri oboiga ande ngikegende to gotuma asoko ene kinga obonchiriri oboiga nkogenda bo nande otebinga mabere moko nyoro gosira konde wonsi korwa serikali gosikoro igasoro gongo bagwatani bande babiri bagwesokia soko basira ambie mono sana mwanchi muri beta Kisii and Ndizi TV ani gatugende to gusanga no monchiriri okwa Eunice koruchinse mechiga chenya bigena iyo gukora obonchereria bwebikongonte ebinde bigambo atete ko bokomhanche muri eria nabikoro ko bikongonte iri talirinde naki ebisonge ebisonge abunagende to kotoerera
nige kundi kia basubati abo bagakora ubonchererio biga babacarige na bari kongonta bakabya soka ibintu bune biga abuni gwetagendera tutagoterera nga asense mo yabo nigo bagopima gweterendo akorende buna demand yegendete koenda gukiburo nerigori na dirolio erigendete ko wanse kondo manchi muriria anto kigosanga amange twimanye nakyo bonchererio biga bore erebuno musubati tumetenga egasi igane nkonguna ndinigo enalire gokorwa n'abasaja barabubuna bagokongonta abasubati gukire yaba affect asemebere yabo umanchi muri cyo turaswasa umutima ko mukaigo tusika twanyegera gwire turaseke keke bosio elinde tugendere gosanga amande Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene nego kurentera chibice chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonkor bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turinikirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi kuikira bono ayabuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yao Osmo Traders Limited nigo babwate chitari chokwaranse ase nyumba yao nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwaisiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore all sansura building angena Kisii main bus stage gusua kesimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Byakegima umwancho muri beta seniki ya Ndizi TV nendengo kwariganira asentunde ya kabere kinga kitaganta gosanga asomoro bili wese bali yobonchere kurwa soro ngoro igarwanya bigena sogende tegosanga no musubati Yunes uyo gukora obonchere bw'ibikongonte gose ebisonge kurwa chinseme kigamnagende tegotoerera na cyubonchere bwa bera sensemo ya kurinde inyara sensemo mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital abaga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonya gwetera www.ndizitv.net karansoike kurinde togenda gosanga asoburamo akurinde Yunis kora tatebingo inu n'abasubatekera mo gokongonte ibintu biga akirikende ngonyara mura mu cyando ase nonyana asafe ino gosasi imibire ino munamukonya kuyimukiya kanyundo iga ngoni yamano murali ngonyara tuli mechande mengi ikaire ibintu bina biri gambi bwatebuza kutwa fegitiere gikuba nainde unatoka komonza nabo konyara no mubire netobu atiendagire isaine nabo kwa mubire nabo kwa omugusu ebone ine jale ntogwetera muna bangina ngonyara tuli mechande muna bone ifumbi inguswere gikuba twa nyore mebere korosa utanyora tiendagire ngiyori nakito kotera nyendi banje batonende besa yantonyora barayi bato kwaniriri kuliri bebya
atoko nyatwa gona na mabere kwanyu ni kesi ndoko ba affected akora tebingo kera kende lituko chindo iri ngoko nyaru monta ko ngontire chebinde ebinde bina lituko nabo ko ngonta no ni chindo isa chikasto machiro chinchiro ro se bado naende ni numo kwenda mwachukuligeri ya chikasto machiro chongo chachire ngo chachire chato bogoleri tatikali goli bana lirense ngoli kwa tebinga chindo ibere bagwa kana chebo tebekere ndo 40 babu ambi yakigimo mwancho muligereria oinero moncherera unis ko basinseme kinga cyanya bigina akora tebinge mechando mu gwetera inu n'abasubadi gotatigeye efumbye ko ba affected asobo onchereri oboyiga kora tebinge bonchereri de na barombo bwate challenge skero chuna bono abokonyora chi ikasome ichi achire kwanyara guse ne chiguni chiri bakoreta toko pimera ochire chinke bona kero chire chinke kwanyara guse toikereti nya toikereti bona na bigo video bentara kera tobegeti ngo mokorwanira tokorwanira chikaso manchisa ini buya twanyora nga utanyoreti ngo chore kwa ba affected kiagera tonyoreti utwane birengera ringa akinje na kintanyora bono na boto gwetera mechande mingi kero kende buno mugaso yiga gose bunekere mburere ngo bamara affected nugo se naro ko batura affected kiera ntugwate no ne biriri ase toko ateri igo toko nyakere mbura ya ture iba kwarengera dio kongoto no ne chindo isano kwa kongoto no ne yema kere mbureri toko nyara koremereri mbura iguru bone inere mechado no nyane anga toko kongoto bagendo kichanga chigwate liberera na rafu no ne chiromi bono kwanyora ngutara oni bintu ndugatibe sura gore bintu nebyo bono ina kitogwetera challenges kero kende nkiora kwanera ibuno moncherero boigabwa ebisonge biganki byagokonyera ebisonge mbe yamono moraliso ko tobo komboligo ebisonge byatokonyire twasomeri abana kera kuru 2017 twasukeri abana ndo tabwate ngombo goli ndo tabwate nyomba wagachire wetire bisonge ono gutatiga twarenge gusabanga onyene ritwa abarayi baito nabono mu gabano ito simbarati ato no mo yimi womdo servano siosoro bato nyore enchera ebinte bindira turabioni engiya tigoririgiya na intutu agendera rifuna abakungu kero kende ababwatani baroroba so kiri no eno kubarigeria echiro yebinte biga gose ni numwe kamo gwetegeme ni intutu gwetegemea na bari bagocha rende uri ogocha rumana bagotote igojinde rionse kiagira ere gacha gwanta gutoimuke bono ndubwatia barayi baguturigeria echiro yebikongonte ni numwe kamo gwetegeme intutu gwetegemea nturanyora barayi baguturigeria echiro ewari Yesu ke kiagere bintu akora nebinge ande bali bakonyeira nkonyora bali fight nyinge mo bono ngamuna ntu abatoko kongonta itu bwatasara nani ntu bwana konyora chinyinge akitwanya ni tokonyora chinge abasibati nabange twarode babere bagwesokia asoko kongonta ebinte biga kakende ngwato tebinge mwachage tanga abantu batatu kende bono igambalinga mukira bono yana abange turi ntu etane tinonya 50 ase nseme ngi kyaberige kungusa abantu kosoana enda ase ngendo rendo nda kiro monta kuchikoligereri ororangeye legasiye nibwangere nana kero chikasa majiro na bachigucha bwangu no ligolirerike cia kubugureri kubwa ebi asara muna ora nyo gusikinyanyu ire chiro onza jinde tuoni sengo tigo saleka bono mbiri go saleka biro bino bira bakeka mayachire bono montaga ngaya yebibire buya kubwa nonye nebya kwenda byosiri ochigo kora byekinyanya gusubya kende na kiego garabona baswati abange barorire ngatiga to kore binte konyarore nga abaswati abange ngutwara bale ubwoba ngoligerere bale gasi batebe gasi ni abasacha nkiora abaseme abuna kwa bire ase gasi yiga ase miyake ywange muti umwako gatano nali mabona ndiga kiri na ngoso sababa ngina baminto gasi ye kongote no nyere nkomu ningi yankonyora ngoto ere ebesa tuwe konyera nango sababa subati ababake bachija so bonge toko ngonte tonyore besa basukeria abana na indurende ndogenderete gusukeri je baita so bonge tonyo toko ngonta so bwamo elio tonyore rindi kende togwe konyera
Akerkende ngonyoro lenga basipati mbaroro baikara stage ko gari batataiti kweria maybe bategemetwa na basachi babo ngiora batete. Ntengo basaba nka basubati musubati onde bwese ubwate chinguru asara ntegererete ai mukie nyundo yaye achicha ko ngonte magina yaye magina nabwate besa ekiagira asa turusiri na tambe toko ngonte nabakuigendereje akagenda sebunge ya sauti mugira ngo ni mwika mago ko ngonta gusinenda abande mbaroro mu baite baranga aba ko ngonta abande mbaroro rekona muineria anga tumugodiri ne competition na barabundo chenga kurwe ko ne ri customer isa go chana ikora chake na kimogodiri ne competition igari customer karo yachire muinari karo yachire ne yabe gocha na intu yeito na bego mu bwate intu cheno na barabumbo bwate na cho chiri lakini na bagwanda achije itukori abogori moino ne itukori ndaichega intori korarandeka na batogo isane kanga rero moino babugori na intu itukori ito kubogori bale tebekero go kongonta go sebinto munebiga na boranyara kwa Misiri kiara kwa ya kiara gora tatengo ino asense moya ino no nyoro muntu chire ko bacho nyoro ora ya kino ne kiara bichara ntu esunyunta bwani sioro mogeni aromba kora isunyunta iko isunyunta mo nando tabati male na buguti lakini ndende bono na bugu go isunyunta ba watanga kona rio kona legasi ona iga mwanalire twanalire bono mogeni era gwika isunyunta lakini na kumusabale mereri kurugo isunyunta na lya guchikonyora kendo mogeni wara atake go chako gonjeri buno go sacha kubajoini ga igangi kelia kana ire gutwara ekera kana iri gocha sebi kongonde oikatwale nyundo yaye atwale ndo yaye kuyeria magena ne chianga chiare ndawe soka bya mna rongi magena na lya tari kumugeta akerukene kero mwa kongontire bikongonte bibino no muko bitika ga iga gusena ndemo asinaro mu bwate mu kugacha yana batoko bitika bitene inega letayo ero kuiba bali kutoibera yaye abatoko bitika ige gari mune gocha no mategu ni yao soteregete iyo kogera kwa customer yaira embure kero ya bitwerire teri ko bi affect gose mbiri go twara macha mange bya litogose ngo twara bire lakini nabo bakwira igomba bali gukana ngebimbi twereire Bia mono sana umwanchi muri beta seni Ndizi TV ni gotoganeta gusanga no munchereria Eunice kura sinseme kigacyanya bigena uyo gokora ubonchereria bwe bikongonte gose bisonge kura sinseme yiga munagenda tegosegetana mono sensemo yabasubati aso kwegendereria nabo gokwenyorera engere yabo yakiralitko akora tutabingo Eunice okoganya kwabo gokia serikali aso kubasira aso bonchereria ubuiga nkorokyoko yamana mara injoko kanikwane igona harenge go sabomo gabano ito simbarati aturigerie njera tonyore echiro ya itebengia na mubungo ito sebanu siosoro na ngina tonya toto batokonya baturigerie echiro ekero batonyore echiro binte bibibe na mapata maya kergeno kwato tebe binte bige ebi kongonte biga sebisonge biga ibintu ne binge bikoros kergendo onde tayo chakiri gose mukiri getam kirgyo korosi binte bia soro gongore garo so migram ya soro gongoro onde tara chaka koros gutatiga mbaro bake bachire bakugura bani barori na bikumure runsa se chinyomba chibama nende bachakire gocha bake bakirinde bakugura banda baumurira muna ese chinyomba muna dairis igomoro chimuraisa kwa igwa maige ya matebi gunga na kimokorosi anonye ne chichoka kurwa se binte biga na kimokorosi bindo moroche monya ose ndo maraga ni mogendera go kongonta dio nabo to kunyara tatigarinde serikali kero ya soire ngerosi gose torosi go boro ndo twanyora abande bono na bagocha bisachine muna libwa gesto kuoi baige kenonya ngendororo papele biti barabuka indibono twalire ligosenguru sikonga egasine genderete gari bone kero to kuoi gato kongonda kero yomo konyorali bono lakini rende twengo sabanya babwate njira abo bako totebu na tokokora tonyare ko batokokora tonyore na ntu karungo baseme bwabo moelio gocha so mwanchu muriye na ndo baliga ni gocha siseme chigani metabange mbaroro ba ukurigereria na inde baganitie ebikongonte biga baliga ni gocha siseme chiga inde batale bacha bakuri ibintu tumeke kamera
Mbi hamwe no murari nje narenge gusegeta abantu baitu nonya ni tikasoma chita sikire chindigerereti chiteme chinyore chirebengia chiteme chirebengia batugurie ebintu ebiga elio twegendereri ndabange bari bataracha gukongonta bajije tokongonta amo elio twigendereri na serikali yaite tubwatisi ebintu ebibe bujarende na intu nari turabe bujarende munabangina ambie mana sana so gusangana inte Mwana sana umwancho muri ya kwa beriko gusangana into asomoro biriga kutoka cyagete go ikabona igatwikira mwari no basemera kwa mna kwa beriko gwesemi amange wetera umoncherera Eunice kuri asinsemejiga Kenya bigena kondo umwancho muri go ikirabo no ngokole mu rubiri buri turi rero wike weekend tumire no moncherera yonde na tusanga so bwa mwenyera sisemo mitandao asensema ya Facebook na bakatonyara gwetera Ndizi TV News Digital bagasense media YouTube gwetera Ndizi TV News asensema ya website na bakatonyara gwetera www.ndizitv.net etera nefrida kerubo kuganiria obuligeria borobuya